A liak tekɛ Kuäär ni Yecu Kuoth cɛ kɔn nööŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cieŋdɛ. Gɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuäär ni Yecu Kuoth cɛ nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun ɛ David Gatkuoth kä Gambɛla kä Ethiopia. Ya, mɛn go̱r kɔn liŋ kɔn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn juɔk ɛn bädäkdiɛn, kuɔ la cäŋ kä ŋuan rɛy juɔkä. Cäŋ kä ŋuan rɛy juɔkä, do̱do̱ ca kɔn kam ŋi̱i̱c mi gɔaa thi̱n ɛlɔ̱ŋ, go̱r kɔn dee kɔn liŋ. Mɛn ca gɔ̱r car Kuɔth in thuɔ̱k, kɛnɛ car rialikä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r. Car Kuɔth in thuɔ̱k, kɛnɛ car rialikä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ go̱r kɔn thuŋ li̱ni the ideal will of God and the remedial will of God. Nɛmɛ la kɔn ka lar nɔ kɛ tha̱a̱ŋ yɛn bɛc la diɛn kɛ thuŋ Nuɛri, tha̱a̱ŋ gua̱ni tëëkɛ riet ti bɛc la diɛn ɛn wec. Bible kɛ lat kɔn gɔaa. Ɣöö tëëkɛ car mi dee Kuoth lar nɛmɛ bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛnɛ car mi dee Kuoth ɣöö lat, mi dee Kuoth a pal raan kɛ ɣöö ci raan wä mɛɛk ɛ jɛn. Kɛn cɛ da̱ŋ rɛw ti bal ruac kɛ kui̱diɛn. Ɛ cäŋ in ŋuandiɛn ciökɛ dee kɔn a kuɛn kɛ wi̱dan. Min ca gɔ̱r kɛ Ɛpɛsɛs ciökɛ 1. Ɛpɛsɛs ciökɛ 1, kuɛ la bɛth 9 wä kɛ bɛth 11. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ. Ɛ kɛn kɔn ni wä kɛ ti ŋuan, ɛ dee bi kɔn ɛ kuɛn ɛ buk ca gɔ̱r ni kɛ Ɛpɛsɛs ciökɛ 1-iɛn, bɛth 9 wä kɛ bɛth 10. Ca kɔn jiök ni. Ca lar wä nɛnɛ kɛ ɣöö cɛ kɔn nyuɔth mi cuäŋ naath kɛ ruacdɛ, ci ni kɛ gɔɔy lɔaacdɛ. Ɛ min cɛ jakä jɔɔc rɛy Kritho. Kä capɛ mɛ ba jɛ thuk mi wä gua̱a̱th ɛ wä thuk. Kɛ ɣöö ba ŋɔaani diaal mat kɛɛl, tin te nhial kɛnɛ tin te piny, bi Kritho kula wi̱diɛn. Ŋɔak diaal ca kɛ lat kɛ car Kuɔth kɛnɛ min cɛ lar. Kä Kuoth cɛ kɔn mɛ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ nɛɛkɛ kɛ matdan kɛ Kritho kɛ kui̱ kɛ min ca car. Kɛnɛ mɛ bɛ kɛ car ɛ ni kɛ tupdɛ palɛ. Bɛ kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛnɛ piny kui̱ ŋɔɔcdu kɛnɛ dee dum tek pek. Mɛn gɔɔy cɛrɛdu mɛn ci la piny kɛ kui̱da. Kui̱c mɔ thiecni kɛ bi Yecu jakä kɔk kɛ bä nɛy bi luäk. Wath ku dɛy nɛy riɛt ku. Ni moc kɛ lɛp kɛnɛ ji̱n mi ɣöö mi kɛp tin bi rat kɔk ci di cu Kuäär in di. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ min canɛ liŋ kɛ Ɛpɛsɛs ciökɛ 1 bɛth in 9-diɛn wä kɛ bɛth in 11-iɛn tëëkɛ ruac mi go̱o̱r kɔn ɛ liŋ kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ. Min ca lat kɔn ɛ lɛŋu kɛ Ɛpɛsɛs ciökɛ 1 bɛth 9 wä kɛ bɛth 11. Ciök Baibol ni mɛ, ruacɛ kɛ ŋu? Daa kui̱ min Kuoth a lar ni wä ni bi tuɔɔk, Kuoth la duɔr läth piny kɛn gua̱a̱th ni ben bɛ cu tuɔɔk ce̱tkɛ min cɛ lar. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca rialikä ɛn ɣöö ba kɛn kɛ ni ti ca rialikä ɛn ɣöö bi bath. Tëëkɛ riet ti ŋuan ti la naar rɔ kɛ riet ni ca gɔ̱r Baibol kɛ riet thok ji̱ Greek thi̱n kɛ riet thok Hebrew kɛ tin kɔ̱kiɛn, but riet kɛl guamɛ kɛ riet thok ji̱ Greek mi ca gɔ̱r i̱ ŋok piny kiɛ mi ca car ni wän. Ɛn wanɛ mɛ kɛnɛ gua̱th tin kɔ̱kiɛn rɛy ruac Kuɔth kɛɛliw. Riet in ca gɔ̱r ŋok piny kiɛ min ca car wän cäŋ ŋi̱i̱cni ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ jɛn lar tin bi tuɔɔk ɔ. Duŋni ɣöö mɛn lotdɛ ni ɣöö tëëkɛ mi ca car ni wän kɛnɛ ni tuɔɔk. Tëëkɛ mi ca car ni wän ni Kuoth kɛnɛ ni tuɔɔk. Riet in cɔal mi ca car ni wän kɛnɛ ni tuɔɔk kɛ cɛ car ni ɛn ti ŋuan do̱ cɛ kɛ bath. Lat tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö Kuoth kɛ ɣöö cɛ duɔr car ni wän. Ŋäcɛ tin ca car ni wän kɛ ɣöö cɛ kɛ car ɛ kɛn kɛ ni tuɔɔk. Ɛ ɣöö mɛ bi tuɔɔk ɛ bä bɛ dhil tuɔɔk kɛ ta̱a̱ ni Kuoth ɛ car kɛ jɛ. Duŋni ɣöö kä ruac Baibol kä min kuën kɛ kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ do̱do̱ ciɛ jɛn duɔt ɛn ɛmɔ min lat kɛ. Raan dee duɔt car ɛ kɛn ni tuɔɔk kɛ ruaadɛ. Kä di duɔl car bä kɛ min guɛc kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Di min bi tuɔɔk car ji̱n di car di kueŋ piny. Duŋni ɣöö di duɔl car bä kɛ ta̱a̱ ba guɛc kɛ jɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn di car ku di kɛ gɛr mi ci ta̱a̱ ba guic jɛ ni kiɛn lɔ do̱mi ciɛl wä guic. Duŋni ɣöö ruac Kuɔth guamɛ ŋi̱i̱cɛ jɛ ni ɣöö Kuoth lɛtdɛ kɛ min guic kɛ ta̱a̱ guic kɛ duɔ̱ɔ̱k jɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. La ruacɛ kɛ jɛn kui̱ cär mi ta̱k mɛ. Min go̱o̱r kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ. Dee kɔn rɔ rep kɛ min ci däman ni Puɔl gɔ̱r kä ji̱ Rom. Ciökä 8 bɛth 29. Ji̱ Rom ciökä 8 bɛth 29. Tëëkɛ ruac mi ca lat kɔn thi̱n in gua̱a̱th mɛ. Ji̱ Rom ciökä 8 bɛth 29. Ɛ jɛn in. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ Kɛ ɣöö nɛy tin cɛ ŋa̱c kɛ nhiam cɛ kɛ rialikä bikɛ ce̱tkɛ gatdɛ kɛ ɣöö derɛ a kɛ rɛy gaan ti ŋuan. Cio̱k 3 page 29, riet ɛ cɔal i̱ ca rialikä. Cɛ kɛ rialikä kɛnɛ bɛth 30. Ɛ jɛn ni kä nɛy tin cɛ lɛy gekä cɛ kɛ cɔl bä. Kä nɛy tin cɛ cɔl cɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Kä nɛy tin cɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ kɛ puɔ̱ny bä. Riet ɛmɛ nyɛl kɔn ɛ Kuoth. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn in cä mɛk kiɛ ɛ jɛn in cä nhɔk kiɛ ɛ jɛn ta̱a̱ in cä car kɛ ji̱ ruac lat Puɔl ɛmɛ. Ci tha̱a̱ŋ nath ɛ loc riet ɛmɛ ɣöö ci Kuoth cɛ car cɛ ŋuɔk piny ni wen. La cɛ rɛ mi la kɔn a cɔl i̱ predestination. Kuoth cɛ car cɛ ŋuɔk piny ni wen ɣöö bi nɛmɛ bi dhil wä ci rɛ kɛ ta̱a̱ cɛ car kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛn tɛ dee lon ɣöö nɛnɛ ɛn Kuoth. Cɛ cär tin cɛ ŋuɔk piny. Cɛ kɛ mɛk ni wen ni ɣöö bikɛ wä kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ kui̱c mɔ thil mi bi rɔɔdɛ gɛr ɛn bi tuɔɔk kɛ li bi tuɔɔk kɛ cɛ car nɔ. Ta̱a̱ ca loc jɛ kɛ Baibol ca lat kɔn gɔaa ɣöö nɛnɛ nɛmɛ lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ mi ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r car kiɛ cɛ ŋuɔk piny ni wen lotdɛ ni cap Kuoth kɛ min bi wä kɛ min bi wä tuɔɔk nhiam. Ɛ ŋäcdɛ kɛ min bi wä tuɔɔk nhiam, ŋäcdɛ kɛ tin bi nyin kɛ tin cɛ cak ɛ mɛk ɛ lɔr. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ dee Kuoth ŋuani tin tuɔɔk bo̱th kä ta̱a̱ in nhɔkɛ dee tuɔɔk, ta̱a̱ in nhɔkɛ dee tuɔɔk kɛ. Duŋni ɣöö jɛn luthɛ mɛkni nyini cäkädɛ. Luthɛ mɛkni tin canɛ lat kɔn nɛy tin cɛ cak. Kɛ ɣöö bi maar nhöökä min gɔaa te kamdan kɛ jɛ. Kuoth dee a duɔ̱ɔ̱r dee a car wa wä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nhɔk jɛ lɔ̱ŋ dee a wä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duŋni ɣöö kɔn tin cɛ cak tin tekɛ mɛk. Do̱do̱ nhɔk mɛk mi kɔn. Nɛmɛ ɛ jɛn ca gɔ̱r kä James cio̱k 1 bɛth 11 ɛn ɣöö nɛnɛ ŋɔak diaal ca kɛ lat kɛ car Kuɔth kɛnɛ min cɛ lar. Nɛmɛ lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ Kuoth ta̱a̱ in bi ta̱a̱ in nɛmɛ ti guic kɔn ɛn tɛ̈ dee lotdɛ ni ɣöö ta̱a̱ in bi ŋɔaani tuɔɔk kɛ jɛ. Ci Kuoth ɛ ŋuɔk piny ni wen ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Mi ci kɔn bɛth 11 ɛmɛ kuɛn ɣöö ŋɔak diaal tin ca lat ca kɛ lat kɛ car Kuɔth kɛnɛ min cɛ lar. Dee ciɛ lut ni ɣöö ta̱a̱ mi tuɔɔk ɛ ŋɔak kɛɛliw ci Kuoth ɛ ŋuɔk piny bikɛ tuɔɔk ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ mi kuɛn kɔn in bɛth ɛmɛ kä ruaadɛ. Dee kɔn James cio̱k 1 bɛth 4 bɛth 11 dee kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn. Derɛ lɛt ciɛ ɛn Baibol cɛ rɛ mi latdɛ ni min ci kɔn liŋ kä bɛth in 11 yɛn ɛn ɣöö Kuoth la car ni duɔ̱ɔ̱r bɛ cu ŋuɔk piny bɛ cu wä ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Duŋni ɣöö luɔcɛ mɛ derɛ guac kɛ cuk Baibol tin kɔ̱kiɛn. Mat kɔn piny ɣöö lar kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth ni cɛ duɔ̱ɔ̱r car la cua bee kɛ ta̱a̱ in cɛ car kɛ jɛ. Dee guac kɛ ta̱a̱ cuk ni Baibol tin kɔ̱kiɛn ci ri min canɛ nɛn kɛ nhiam min nyuuth ɣöö nɛnɛ naath la lo̱k kɛn min go̱o̱r Kuoth. La tha̱a̱ŋ nath a lo̱k tha̱a̱ŋ guäthni. Jɛn i̱ kɔn kuɛn kä Luk cio̱k 7 bɛth 30. Mi kɔn kuɛn kɔn Luk cio̱k 7 bɛth 30. Ŋot a dee kɔn min jɔc kɛ pɛr kɔn i̱ cop dieen ni tin Baibol kä lat gua̱a̱th mɛ kɛn gua̱a̱th mɛ dɔ̱diɛn. Cio̱k 7 bɛth 30 cɛ kɔn jiök nɛnɛ. Kä cu ji̱ Pharisees kɛnɛ ji̱ ŋuɔ̱n i̱ cap Kuɔth kɛ kui̱diɛn lo̱k kɛ ɣöö ka̱n kɛ lak jɛ. Mi ji̱n pɛri jɛ bä nɛmɛ kɛ Luk cio̱k 13 bɛth 34. Mi la kɔn a kuɛn kä gua̱n ti nyin ŋuan. Dee kɔn jɛ guɔ ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ Jerusalem, Jerusalem, wec mi näk göök kä bok nɛy tëë ca jäkä jɛ kɛ gua̱a̱th da̱ŋ di ti cä go̱r ɛn ɣöö dee gat ɔ kui̱ cik min mun plɛk dee ka rol kɛ gɔk. Ɛ wä kä cok diaal in kɔ̱kiɛn la naath la kɛn min ci Kuoth la la kɛn a lo̱k. Min go̱r kɔn a loc kɔn ɛ kä min ca gɔ̱r kɛ Ɛpɛthɛth cio̱k 1 bɛth 11. Raan tëëkɛ mik kä jɛn la min ci Kuoth lar la ja lo̱kɛ jɛn ci kɔn kuɛn kä Luk ci kɔn kuɛn kä dit bɔk. And then nɛmɛ ci kɔn bi lar mi ci kɔn kɛn kɔn cio̱k 1 kiɛ bɛth 1 bi kɔn moc ɛ luɔtdɛ nɔŋ go̱r kɔ lɔcdanɛ bi kɔn jɛ la Baibol kä ruadɛ bɛ lɛt ci guɛc. Mi kɛn kɔn i̱ met nhiali dee kɔn cio̱k ti kulɛ liŋ di. Ruac ɛmɛ dee tekɛ luɔt mi gɔaa mi ci raan dee kam kä min dee kɔn cɔl i̱ car Kuɔth in thuɔ̱k kɛnɛ car rialikä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci kɔn dee gɛn mi ci kɔn ɛ ŋa̱c car Kuɔth in thuɔ̱k ɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r ben ce̱tkɛ ta̱a̱ in cɛ car kɛ jɛ. Gɔaa yɛ kɛ jɛ bɛ car ni mi gɔaa kɛ kui̱dan. But min cɔl kɔn ɛ remedial wills of God kiɛ car rialikä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r la bee kɛ ɣöö ci Kuoth mek in tekɛ gaat kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛ wä guic. Kɛ ɣöö te gaat kɛ te kɛn kɛ mek. Bi mɛn cɛ car dee tuɔɔk dee bɛ rɔɔdɛ gɛr ni gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci gaat kɛ wä mɛk ni min dɔ̱diɛn. Car ɛmɛ jɛn car ku la bä ku bɛ cɛc kä min go̱o̱r Kuoth. Mi go̱o̱r kɔn ca da̱ŋ rɛw tini lat kɛ ni kɔn ɣöö ji̱ Ɛpɛthio 1 bä 11 jɔɔcɛ ɣöö latdɛ ni car yalɛ kä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r. A ci ideal will of God. A car yalɛ a la remedial will of God. Car ɛn dee tuɔɔk kɛ ta̱a̱ in ci kɔn mɛɛ kɛ jɛ. Ci ɣöö cɛ ŋuɔk piny ni wen ɛn ɣöö ram mi ci kɛn cɛ kɛn, ram mi ci bath cɛ bɛ jakä bath. Thilɛ ɣöö nhɔki ɛ walɛ lo̱ki. Te remedial will of God tëë kä ɣöö nɛnɛ mi cieŋ ci Kuoth ɛ car ɣöö dee kɔn kɛn. Kä ci kɔn ɣöö lo̱k bi Kuoth kɔn pal ɛn car ɛn ci kɔn lo̱k. Carɛ min ideal will lɛ min nhɔk ɛn lɔ carɛ min gɔaa. Ɣöö kɔn di kɔn kɛ ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛ kɛ kɛ ɣöö nhɔk Kuoth ni diaal lɔ. Cuɛ gatdɛ min kɛɛl kɛ rɔɔd. Bɛ rɛm diaal wiël bɛ wä tuɔɔk kä ram mi tek ŋa̱th kä ram mi thil ŋa̱th. Nhɔk nɛ diaal duni ɣöö thilɛ mi diaal wil ti thi̱n. Bi ram mi thil ŋa̱th bɛ wä jɔɔc, ram mi ci min bi gat Kuɔth nhɔk, ram mi ci min bi gat Kuɔth car kiɛ ci gat Kuɔth lat kɛ kui̱dɛ, ram mi ciɛ bi nhɔk cɛ bi lɛ kɛn ram mi ce̱t kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋäc Kuɔth kɛ min bi tuɔɔk nhiam. Mɛni ŋäcdɛ kɛ mɛni diaal tin gɔw, mɛni tin jiäk kɔn, tin bi naath kɛ lat. Ɛŋot tëëkɛ luaŋ mi di̱i̱t pa̱ny ɛlɔ̱ŋ. Wec jɛn lät ɛŋuani diaal kɛ kui̱ gɔɔyädan. Thuɔ̱k mɛ dee kɔn moc kɛ ruɔ̱l luaacdi ɛn ɣöö ŋäc Kuoth ti diaal mɛ ta̱a̱n bi cuɔth kɛ kɔn. Dee kɔn moc ruɔ̱l luaacdi rɛy kɛ tin bɛc bɛc tin jɛ kɔn. Ɛn ɣöö te Kuoth kɛ nhök kɛ kɔn, ɛmɛni mɛk ni kɔn bä tin wä kɔn thi̱n, cɛ kɔn kɛp thi̱n kɛ buɔ̱m, dee kɔn moc kɛ cuɔp lɔaac kɛ nhök gua̱ndan kɛ kɔn. A liak tekɛ gua̱ndan, a liak tekɛ cɛɛk, a liak tekɛ kɛn in ci rɔ thök kɛ kui̱dan. Kä ci kɔn tit, kä ci kɔn nhɔk kɛ nhök thil mi te jɔɔth. Kɛ kui̱c mɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö ŋuan diaal tuɔɔk rɛy tɛɛkädan, ci kɛn tuɔɔk, ci kɛn diaal tuɔɔk kä Kuoth tɔ̱ni. Kä cɛ luɔt ni ɣöö ci Kuothdan thilɛ jɛ luaŋ. Duŋni ɣöö la mɛk ni kɔn la ka luth. Canɛ mɛk ni kɔn diaal ka̱m Kuäär ni Yecu ce̱tkɛ min canɛ kuɛɛr i̱ thun Kuɔth ti gɔw. Mɛ kɔn dhoth kä min gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö lɛ rɛk ti gɔaa ni nani ciaŋ wok ni. Bi Kuäär kɛɛl yɛn diaal tin ci liak. Pal. Ba tɛth kuɛn rɛn piny kɛ kui̱ nhök ni min thil pek in ci kam kɔ. Bo̱th ni gua̱di̱n kä ŋɔaani diaal tin ci nɛy kɛ liŋ rɛy wec in wä rɛl. Muɔ̱ny ŋäc kɛn cop luaac kɛ dee ŋi̱i̱c in mi la kac kɛn ŋi̱i̱c in bä rɛy ruac ni kum mi la kac. A ro̱ŋ rɛy cär da wec in ti kɛ nhök mi cuk ni kɛ ɣöö kä li nɛy lɔw. Nɛy luaar a kɛy luɔk ka̱m ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ku baŋ jɛ la̱a̱t ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r lɔ ji̱. Bo̱th ku baŋ jɛ gua̱a̱th ciöt Yecu Kuäär. Amen.